niwe nshaka muri uru rugendo. Baby no more drama, no more fear, you will never feel solo every time I be there for you baby girl. Sinzigera mind ibyo bavuga kuri we baby, I don't care, I have no fear baby, let me give you love and a car you deserve. Nubwo ndi gangster, sindi heartbreaker, sinzigera nkuyakana baby girl, never mind, the queen is a king, you know. I could do anything you want, gukunda kazengu have yours go ahead rank we trap on a drill. Ni kubereye gangster nkanje. Ndabaramukije cyane ndabaye ikaze kandi mwa kino kiganiro tuza kuba turiko turababwira hanini indirimbo yacu duherutse gushira hanze yitwa niwe nshaka jewe chill vibes ndi kumwe na mugenzanje The Breeze. Yeah man. Imbere yuko nza muri nanje ndaririmba nari wa muntu araho nyene yumviriza umuziki kandi akawukunda kameme ndibuka ko abagenzi banje kenshi twarakunda nko guterama nk'ahantu nkabaririmbira abantu bakambwira ati man wewe urashoboye sana ndibuka kandi tukiri ku ishuri ari ukuntu haba nk'ibintu amaveille culturelle hakabaho kubaho novuga abana bagaragaza impano donc bakavuga ati abari muri domaine y'umuziki bazoze baduteramishe. Ndibuka vraiment uko ico gihe ku ishuri wasanga na nifatiye akarere kabisambira ati urashoboye sana gose urashoboye sana. Rero mukuza muri nanje ndaririmba pardon ico gihe nkibona itangazo yuko muriko murarondera impano zishasha yuko ari higano rizoba rikorera donc rigomba kwerekana impano zishasha. Ico gihe je sinabaye motivated cyane kubera ko numva yuko mengo kumbure ni nabijamwo hari gihe kumbure bitazogenda neza aho fete sinavyumva neza. Ariko rero hari umugenzi yaciye ambarira ati no wowe urafise impano ifoke aho kugenda ugaparticipa kandi ndakwizeye yuko uzogera kure. Abambonye muri nanje ndaririmba ngira ngo muravyibuka yuko vyagenze neza cyane, mwarabikunze, mwarambonye, mwarankunze. Yeah man, no musi nagarutse rero. Yeah. The Breeze ni umuririmbyi w'umurundi akizamuka yatanguye umuziki muri 2020 gusa nabitanguye by'umwuga muri 2022 ku ndirimbo yitwa Iyarara. Bwa mbere na mbere ho novuga yuko arabagenzi banje bambwiye yuko mfise iyo ngabire, nayisanzwe ndirimba niryohera gusa sinendabizi ko mfise ino ngabire. Mu nyuma niho bambwiye yuko ndabishoboye hama ndabijamo. Ntaraje muri nanje ndaririmba nari nsanzwe nzwi gusa n'abantu babagenzi banje tuba hafi nibo bambwira ati man urarenze ngira ngo murabizi iyo ufise nk'impano canka kandi kantu runaka mu bagenzi barakubwira ati bino bintu urabishoboye bakakwemera bakagushira hejuru. Ariko novuga ko atazina nari mfise nk'iryo mfise no musi ego Reverend ndacari mu upcoming artist ariko ngerageje kurabaho isanamu donc nanje ndaririmba yankuye nawe yangejeje novuga ko uno musi hari yindi ntambwe maze gutera kuko ndibuka maze indirimbo ya kabiri naririmbye donc turi muri yari demi finale nivyo. Indirimbo ya kabiri naririmbye ico gihe ndibuka ko yanyugurura imiryango cyane gose ndatangura kubona abantu bambwira turashoboye kandi abantu vraiment ubona ko basanzwe batahura umuziki barambwira turabishoboye gose. Ico gihe ndibuka yuko jewe telefone yanje yaguma yuzura ama message Toma kumbu meze nkuko. Ndibuka ko no kwishuri hari abantu batanga bambwira ati ijya mpano kumbura yifise kumbe wari usanzwe uririmba nka kujya. Rero novuga yuko kugeza nuno musi nanje ndaririmba jewe sino ivuga nabi ahubwo no natumirira n'abandi ba jeune igihe hazoba hageze iyindi edition ndavuga edition ya 4 yuko ahubwo bo kwitabira cyane rino higano kuko ahanini ntibazoze bifuza kuba bambere ngo donc bitwa gusa ngo nayitwaye no ahubwo nanje ndaririmbira tuma umuririmbyi sirito nka twegwe tukizamuka agira visibility cyane kuko novuga yuko nkuno musi iyi ndirimbo ndiko ndababwira iri kuri YouTube yitwa niwe nshaka nakoze novuga ko nayikoze bivuye kuri support ni support y'umuntu yamfashije ariko yambonye ndi muri nanje ndaririmba. Niyo mpamvu novuga ko nanje ndaririmba ni higano ryiza cyane ahubwo bari bakwiye no gushigikira gose n'abandi bantu kugira ngo ribandanye riteze imbere izindi mpano kubera ko hano iwacu dufise impano nyinshi cyane zikiri mu kinyegero. Ya murakoze cyane. Hama ihigano nanje ndaririmba icambere na mbere ho novuga yuko ryari ritunganije neza ndavuga nko ku buryo ku ruhande rwa jiri. Ku ruhande rwa jiri ryari ritunganije neza kuko harimwe abantu b'abanyamuziki d'abord kandi batahura umuziki.
ico nico kintu ca mbere mbanza gushima kuko urumva ko nimba uri umuraperi hari harimo umuraperi mwaramubonye Fabi Love, nimba uhibongoza uri mu vocalist hari harimo Westanish, hari harimo Andi Mwaga, no kuvuga ngo hari harimo abo bantu batahura umuziki donc bari miyo domaine. Ico nico kintu ca mbere novuga ngo nanje ndaririmba yari isanzwe donc yari iteguye neza. Ico ni kintu ca mbere. Ica kabiri impamvu yari iteguye neza nuko baraha umwanya umuririmbyi kwigaragaza, donc ndavuga umunyempano baramuha umwanya ukwiye wo kwigaragaza. Ica gatatu ciza nabonye nuko batakoreshwa n'ama emotion, donc ngo bavuge ngo wewe urashoboye udashoboye, ahubwo barakwereka ati ego wewe urashoboye mugabo ukosoye kano kantu vyogenda neza, no kuvuga ngo ntibigira baguca intege, baragutera intege. Hama ico mbona rero cokorwa cyane hanini mu bisanzwe nanje ndaririmba ni higano novuga yuko rirafasha cyane kandi rifite akamaro kanini kuko nanje ndagyivuga ryaramfashije uno munsi ryarampaye izina ntari mfise. Ariko ico mbona hanini bokora bari bakwiye kuraba bakongereza uburyo hanini, uburyo ndavuga nabo bandi bantu basanzwe bakunda umuziki bakeneye uko duteza imbere umuziki, duteza imbere n'igihugu cacu biciye mu muziki, kubera ko murazi ko umuziki ni mu madomene atuma igihugu kimenyekana. Bari bakwiye donc aba investisseurs bakaba benshi ku buryo nanje ndaririmba idaherera hahandi gusa umuririmbyi twumva ngo ya ego yatwaye iryo higanwa mugabo ntazobandanya kurikiranwa nkuko vyategerezwa. Numva vyari bikwiye yuko umuririmbyi amaze kuba yamaze kugaragara ko afise impano, bamaze kumubona, bamaze no kumwereka abantu yuko yarakwiye gukurikiranwa cyane kugira ngo iyo nyenyeri bayamaze kuboneka ntizozime. Nico kintu numva novuga. Novuga yuko nkuko nababwiye nanje ndaririmba yaratumye ngira izina jewe ntari nibaza ko nogira, yaratumye ngera ahantu nanje uno munsi murabona ndi ngaha, siniya nibaza ko nogera ngaha bino bintu nobigerako. Rero novuga yuko ibikorwa vyanje inyuma ya nanje ndaririmba ni vyinshi cyane kandi bimeze neza. Murabona uno munsi nabazaniye indirimbo niwe nshaka, ariko n'inyuma yiyi hari indirimbo nyinshi cyane kandi zimeze neza muzokumva muzokunda. Impamvu rero nahereye kuri niwe nshaka, hari abantu murabona ko hari hindi ndirimbo isanzwe iri hanze yitwa niwe nshaka y'umu legend twubaha Big Fizzo ari kumwe na Melanin Boy. Ndibuka ko nabonye amaposta kuri Facebook na za Instagram bavuga ngo mbega yoba ari Big Fizzo yespiye bano baririmbye bakizamuka nabo kugira title isa nk'iyagwiwe, isa n'indirimbo afise yitwa niwe nshaka. Jewe no babwira yuko imbere donc igihe nandika ijya ndirimbo niwe nshaka mwari muzi yuko iyi ya Big Fizzo itari bwasohoke ntiyari bwasohoke, ahubwo gusa nibaze nyene ni handa abagabo barara kubimuga bakarota kubwe riko no bivuga niwe nshaka. Rero d'abord mu cyumva iryo jambo ni jambo mwumva ko ni jambo ry'urukundo, n'umuntu uri kurabwira ko mushaka. Niwe nshaka rero ni novuga ni hahandi umusore bari karabwira umukobwa uko amwiyumvira, uko amwiyumvamwo, muri make bari karamubwira ko amukunda. N'amajambo y'urukundo mugende muyirabe kuri YouTube muraza kumva neza yuko harimo amajambo. N'amajambo ego ndarapa iri mu mudiho wa drill, n'amajambo wumva muguka avuga ati amajambo vraiment nayo urukundo. Haro na benshi bambwiye ati ntitwara tutwara umurapera ashobora kwandika amajambo nk'aya. Muraza kuyisanga kuri YouTube nimwandika Tyreno Official, Tyreno Official, T na A na Y na R na E na N na O, Tyreno Official muca muyibona. Ya novuga yuko arahari kuko murumva ko deja nkivuga Tyreno Official murumva ko bitandukanye nuko nari kugira chill vibes par exemple, kuko haro nabambajije bati none wowe tukuzi nka chill vibes, ariko kuri YouTube yawe twaravye dusanga handitse Tyreno Official, ni dusigurire nibiki. Rero no babwira yuko hariho umuntu ari karamfata mu mugongo, ari karatuma ibi bintu byose, iyi ndirimbo ibikorwa byose mugiye kubibona. Navyakiriye neza kubera igihe rya higanwa riba rya nanje ndaririmba nariko ndarikurikirana, naramubonye ndumviriza ukuntu arapa, ndavuga ati hamwe twakora indirimbo turi hamwe, ijwi ryanje n'iryagwiwe vyagiye muri instrumental imwe, ndumva yuko vyo bari ibintu bimeze neza cyane. Navyakiriye neza cyane, nararyohewe cyane, vyaranandenze. Target mfise nuko notera imbere nkazoteza imbere n'abandi,
kubera urugamba ndimwo kano kanya ndarubona kugira ubu umuririmbyi ugere ku izina n'ibintu bigoye cyane henshi akanina mara gushika nanjye nzofate ukuboko abandi naye ndabazamure naho baba baririmbye. Impamvu nacaguye The Breezy rero murabizi nkuko tuba tukizamuka mu muziki donc tuba tubona n'abandi bagenzi bacu nabo bafise nk'iyi mpano natwe tuba dufise ariko nabone baba bakiri nka donc baba bakiri muri ya eta natwe turimwo yo kuba turi abantu bakoze kuvuga ngo aba underground rero tuba tukira ba upcoming tutaramenyekana. Rero narabonye maze kuraba indirimbo yiwe yarara yo yahereyeko narumvirije ukuntu aririmba ndavuga ati no mujama ifoke ndamwegera ino ndirimbo yanje niwe nshaka sinumva ko noyikorana donc ngende gushiramwo rap shiremwo verse ya mbere shiremwo ya kabiri chorus ndayigirira ndavuga ati ifoke ndondera uwundi mu vocalist aza kunshiramwo chorus. Kiretse n'ivyo mu bisanzwe umuziki no gufashanya kuko umuziki n'urugamba rukomeye cyane ntushobora kuwifasha ngo ugira aho wigeze uri wenyene haba hakenewe ayo donc kundi kuboko kundi muntu iyo mushize hamwe muca mukora ikintu gikomeye. Iyo niyo mpamvu ya mbere novuga kandi nyamukuru yotuma donc ituma yatumye ahubwo niumva yuko twokorana ino ndirimbo. Ikindi naco twari dusanzwe turi n'abagenzi twari dusanzwe turazinanyi niyo mpamvu donc nico no gishiramo cyane kuko umuntu iyo muri inshuti biroroha ku communication biroroha no kumubwira projet ufise. Rero nasanze ikindi naco The Breezy turahuje amayide hari amayide menshi duhuje donc atuganisha gutera imbere kugaragaza ino mpano dufise kugira ngo nkuko abakuru bacu nabo babigenje tukaba tubabona no munsi baramaze kugira aho bagera baserukira igihugu bakaja mu makungu natwe rero dufise iyo ndoto yo kugira ngo tugere kure tugere mu kirenge nk'ico bakuru bacu bamaze kugeramo. Reka tubacishize ku iyo ndirimbo indirimbo shasha nyene imaze imisi ine kuri YouTube yitwa niwe nshaka. Yeah man, this is chill vibes man. Look, yo, baby mama urantwara ngasara ngacanganya ikigo ngacika umusazi uri queen uri top uri kiri yo tayizo tumanira ukimisozi ni undasa amajoro nkarara nk'igiti nzohava nitera kagozi you love it crazy. No baby girl, tell me what you want from me, you could kill me, and if you wanna get just tell me. No baby girl, you a killer Godzilla, you drug dealer. No nije king nije master waba rappers waba trappers. Baby girl, if you give me loans kugira icyama marengo we kwamamara. No zo gukunda kazengo he vyose guhe rango we trap on a drill ni bubereye gangster nkanje irapa ku myuka ya danje zo gutwara ku mazi gutembereze kuri beach dufata amafoto ntuzongera kuryama wifumbereje nzoba mpari nkubera umusego. Chill. Niwe nshaka baby mama niwe nshaka niwe nshaka baby mama niwe nshaka. Oh yeah yeah. Hey baby girl nyegera ndako niwe nshaka muri uru rugendo baby. No more drama, no more fear, you will never feel solo every time I be there for you baby girl. Sinzigera mind think ibyo bavuga kuri we baby I don't care, I have no fear baby, let me give you love and a car you deserve. Nuko ndi gangster sindi heartbreaker sinzigera nkuyakana baby girl, never mind the queen is a king, you know I could do anything you want zo gukunda kazengo he vyose guhe rango we trap on a drill ni bubereye gangster nkanje. Niwe nshaka baby mama niwe nshaka niwe nshaka baby mama niwe nshaka. Oh yeah yeah. Yeah man, that's what's up. Yeah man. Man, vyarandenze sana kubera ko basi je nk'iyo ndiko ndandika indirimbo nkayandika nkayiheza nkasubira ndafise ukuntu nifata nk'ijwi nkayumviriza mba numva umengo ni ikintu gisanzwe. Ofete ijya ndirimbo je numva umengo ni ikintu gisanzwe numva numengo nakantu naranagira n'ubwoba navuga ati eske indirimbo kweri bazoyikunda kubera ko kiya gihe hari undi novuga twari dusa n'abahanganye muga mu buryo buri positive buri competitive bavuga bwari ntambara hari twari duhanganye yitwa Espoir ari ukuntu we yarafise uburyo bwo kurapa mu buryo buri yari umutrapper hari ukuntu yarapa yihuta cyane nanje mu buryo naje muri ya style ya old school ya style ya kera nk'abari aba Dr Dre nk'abari aba 50 Cent nk'abari aba Tupac. Rero mu kuyandika nariyumvira ati ariko vraiment ujya mu petit vraiment jewe ndafise indirimbo nzokwandika ku buryo bw'uko nanje
nzohagurutsa jiri kuko ndabibutse wewe yari yahagurukije jiri ubwa mbere tugitangura tuki amajana 3 we yari yahagurukije jiri ebana Fabulova aravuga ati ndemeye ariko jewe nivyo yaravuze ati ndavyemeye nivyo urashoboye muga nanje naragendanya kana bavuga ati pourquoi pas Johato atari kumbwira nkabijya yabwiye Espoir niho naciye ngena ndicara nandika ijya ndirimbo mwumvise maze kuyandika ndabona muri jiri bose banezerewe mbona Fabulova mbwiye tuzi namakuru rero niwe amanota ico gihe niwe karashe ni hadisi disi byarandenze cyane kuko maze gusohoka maze kuva ngaha nsohotse hanze nyene ntashe nabonye vraiment feedback nanje yantangarira avuga ati bya bintu bigeze ngaha ko mu muziki umeze nkuko basi kiya gihe numva umenga ahubwo ngeze mu birere gusomba none munsi ya novuga vraiment big shout out kuri nanje ndaririmba n'abayitegura vraiment mukora ikintu ciza cyane vraiment ya man icambere no ubutumwa abantu mugiye guhiganirwa next edition ya nanje ndaririmba icambere hoho feel confident wumve kuri confident wewe wiyemera ubwiwawe kuko je novuga mu bintu vyatumye nanje ndaririmba ndayijamwo neza nkagera muri phase ya nyuma muri finale ikintu cyambere cyabinteye ni confidence kwigirira icizere kumva yuko ushoboye kumva yuko wewe uri unique donc ico kintu uko kuntu ririmba izo verses izo lyrics zawe wumve yuko zitandukanye n'izanaka kandi zishobora kugira impact imbere ya jiri ico nico kintu cyambere novuga icya kabiri umaze kuba ufise confidence ntugire ubwoba ntupanike uhave wiyumvira ati naka kwaje kuririmba mukomeye amashi ubwo jewe ndaza kubishobora ntuzogire ubwoba uzoze wiyemeye wumva yuko nawe donc ushobora kugira aho ugeze donc nawe ushobora kugaragara ukagaragaza n'impano yawe nico kintu numva hanini nobwira abazoza muri 4th edition nico kintu gikuru numva no babwira vraiment mugire iyo confidence nico kintu cyambere ibisigaye ni wamara kugera on set uri imbere ya jiri ibisigaye bizikora vraiment abashimiye cyane vraiment jewe ndabuze no kuronda bivuga kubera ko iki ni gikorwa gikomeye cyane mu dukoreye vraiment ni gikorwa gikomeye kuko isanamu media nta muntu atayizi vraiment ifise visibility ikomeye cyane je novuga yuko ni blessings over blessings ndiko ndagira Imana ibahezagire kandi muze mubandanye mufise uwo mutima wo gufasha abaririmbye baba bakizamuka nka twebwe murakoze cyane murakoze cyane ku kanya mwaduhaye ntitwari tubyiteze nje sinari niteze ko nzoba ndi hano urumva no mugenzi wa Chili Vibes we yamaze kuhashika je nabirabira ku rubuga nabirabira kure sinenze yuko igihe kimwe nzo kwisanga hano kuba nisanze hano n'ibintu bya nyene nanje numvise bimeze neza cyane muri je ndumva ndanezerewe cyane nuko no bivuga ibikorwa ni byinshi n'umurengera ahubwo ikintu nababwira abakunzi ba Chill Vibes abakunzi ba Debris abakunzi umuziki ndundi muri rusangi mwe murategura ama speakers avuga neza pana twa radio duto no murategura ama speakers avuga neza kabisa kuko tugiye kubaha ibikorwa inyuma ya niwe nshaka hari ibindi bikorwa birenze hariho n'ikindi gikorwa ndabafitiye muzotanga kimeze neza cyane yego kimeze neza vraiment mwitegura